SIM English placement test, but you must pass at the advanced level. So with that, you can join us for a diploma. So the business diploma is 15 months long. After you're done with the 15 months, then you choose a degree from US or UK or Australia. You're left with about 2 years and you still study in Singapore. Okay. If you choose an IT diploma is 12 months long. After that, you're also left with about 2 years to finish your IT degree. အခုပေါ့နော်နားထောင်တဲ့ညီလေးတို့ညီမလေးတို့ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်10တန်းအောင်ထားရမှာပေါ့ SI မှာဘယ်လိုဝင်ခွင့်ရှိလဲအနည်းဆုံး10တန်းအောင်ထားရမယ်10တန်းမှာလည်းသူကအမှတ်တွေသတ်မှတ်ထားတယ်10တန်းမှာအကောင်းဆုံး5ဘာသာ80ရာခိုင်နှုန်းရှိရမှာပေါ့ကိုက10တန်းမှာအကောင်းဆုံး5ဘာသာ80ရာခိုင်နှုန်းကိုဘယ်လိုတွက်မလဲ10တန်းမှာတော့ကိုက6ဘာသာဖြည့်ခဲ့တယ်အဲ့ဒီကနေအမှတ်အများဆုံး5ဘာသာပေါင်းပြီး9နဲ့စားလိုက်80ရာခိုင်နှုန်း average ရပြီဆိုလို့ရှိရင်အမှတ်စင်းတစ်ခုဖြည့်သွားပြီပေါ့နောက်တစ်ခုလိုပါတယ် English စာ requirement ပေါ့ IELTS 9.5ရှိရင်ရှိမဟုတ်ရင် SIM ရဲ့ English စာ placement test ဖြည့်လို့ advanced level ရှိရင်ရှိမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင် Duolingo လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်အခုနောက်ပိုင်းမှာပေါ်တယ်ပေါ့နော် English စာ test ပေါ့နော်တစ်ခုမဟုတ်တစ်ခုဖြည့်အကုန်လုံးမဟုတ်နော်တစ်ခုမဟုတ်တစ်ခုဖြည့်သူရဲ့သတ်မှတ်ထားတဲ့ English စာ requirement နဲ့ပြည့်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် business diploma 4ခုရှိတယ် diploma in accounting diploma in banking and finance diploma in international business နဲ့ diploma in management studies ဆိုတဲ့စီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ diploma 4ခုအဲ့ဒါကိုကြိုက်တဲ့ diploma တစ်ခုတက်လို့ရတာပေါ့တက်လို့ရတယ်သူက15လကြာမယ်တကယ်လို့ IT ကိုဝင်စားတဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုရင် IT diploma လည်းရှိတယ် IT diploma တစ်နှစ်ပေါ့တစ်နှစ်တက်လို့ရတယ် business diploma တက်တဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုရင် business diploma 15လပြီးရင်ခုနပြောတဲ့ UK US Australia ကျောင်းတွေရဲ့ဘွဲ့ degree တွေကိုဆက်ယူမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုယူတဲ့ဘွဲ့ကိုယူတဲ့ degree ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ duration တွေကတော့ကွာဟသွားတယ်အနည်းဆုံးတစ်နှစ်ခွဲတော့2နှစ်တို့2နှစ်နဲ့3လတို့ပေါ့ကြာမြင့်ချိန်ဖြစ်သွားတာပေါ့ business တက်တဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုအနည်းဆုံး3နှစ်ကနေ4နှစ်ပေါ့ဂျားထဲမှာဆိုရင်စင်ကာပူ SIM မှာ UK US Australia degree တွေယူလို့ရသလိုကွန်ပျူတာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကျောင်းသားတွေကတော့ကွန်ပျူတာ diploma တစ်နှစ်ပြီးရင်ဘွဲ့ရ2နှစ်ဆိုတော့အလုံးပေါင်း3နှစ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကွန်ပျူတာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဘွဲ့ degree တွေကိုစင်ကာပူ SIM မှာယူလို့ရပါတယ် Okay, so in case you did not get 70% and you got an average of 60% for your best 5 subjects, you can still join us. You still need English, okay? You still need English, IELTS 5.5 or TOEFL, or you pass the SIM English placement test or Duolingo, all right? You join us with foundation, all right? So foundation is 6 months long. Whether it's a business foundation or an IT foundation, is all 6 months. So after 6 months, then you do a diploma. After diploma, then you do your degree. ကဲလို့ပေါ့နော်ခုနအကောင်းဆုံး5ဘာသာကိုပေါ့နော်10တန်းမှဆင်းအကောင်းဆုံး5ဘာသာပေါင်းပြီးတော့ပေါင်းခြင်းပေါ့ average က80ရာခိုင်နှုန်းမရဘူး60ရာခိုင်နှုန်းဖြစ်သွားတယ်ဆို foundation တက်ရမယ်စီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ foundation စီးပွားကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုရင်စီးပွားရေး foundation တက်လို့ရတယ်ဒါ management foundation study လို့ခေါ်တယ်6လပေါ့နော်တကယ်လို့ IT ကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုလို့ရှိရင်လည်း IT foundation ရှိတယ်6လပါ IT foundation ပဲဖြစ်ဖြစ် business foundation ပဲဖြစ်ဖြစ်ဝင်ချင်ရင်ခုနက10တန်း60ရာခိုင်နှုန်းအပြင်ကို English စာ requirement တွေလိုတယ် English စာ requirement တွေက IELTS 9.5 သို့မဟုတ်ရင် TOEFL ပဲဖြစ်ဖြစ် Duolingo ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော် English စာ SIM English စာ placement test ပဲဖြစ်ဖြစ်တစ်ခုမဟုတ်တစ်ခုပေါ့သူ့ရဲ့ requirement တွေရှိနေရမှာပေါ့ requirement ပြည့်တယ်ဆိုရင် foundation တက်လို့ရတယ် foundation 6လပြီးပြီဆိုရင် diploma ပေါ့ business diploma ဆို15လ IT diploma ဆိုရင်တစ်နှစ်ပေါ့နော်တစ်နှစ်ကိုကြိုက်တာတက်လို့ရတယ်ပြီးပြီဆိုတော့မှ bachelor တွေကိုဆက်ပြီးတော့စင်ကာပူ SIM မှာယူလို့ရပါတယ် Okay, IGCSE students, that do we have? When they check, I haven't heard about the IGCSE. Okay, so I skip first. Any IGCSE inquiry, they can always come to us after the session. Yes. IGCSE ကျောင်းသားတွေပေါ့နော်ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့နောက်ပိုင်းမှာပေါ့နော်ဒီ presentation ပြီးရင်တယောက်ချင်းစီပြန်ဆွေးနွေးလို့ရပါတယ် Okay, so for matriculation students, there's also a very special pathway. If your English is really, really good, and if you like the American style of education, you need an average of 70% for your matriculation exams, and you need an IELTS score of 6.5, okay? So if you can get that, no band less than 6, you can join the American program directly. So you can join a 3-year US degree.
တကယ်လို့ပေါ့နော်ကိုက US degree ကိုမှကြိုက်တယ် US ကိုလည်းသွားချင်တယ်ဓာတ်ရိုက်လည်း US ကိုမသွားသေးဘူးအိမ်ကလည်းပေါ့နော်အဝေး US ကိုမလွှတ်ချင်သေးဘူးပေါ့နော်US program ကိုပဲစိတ်ဝင်စားတယ်ဆိုတော့ကျောင်းသားတွေအတွက်လည်း special ပေါ့10တန်းကျောင်းသားကျောင်းသူတွေလည်း10တန်းအောင်တာနဲ့ US degree ကိုတန်းတက်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ပေါ့နော် requirement ပေါ့နော် entry requirement က10တန်းမှာဆိုလို့ရှိရင်6ဘာသာလုံးပေါ့နော်အကောင်6 average ပေါ့10တန်းက average က 70% ရှိရမယ်အဲ့ဒါ6ဘာသာလုံးเนาะ6နဲ့စားလိုက်ပေါ့ရမှတ်ကို6နဲ့စားလိုက် 70% အနည်းဆုံးရှိရမယ်နောက်တစ်ခုက IELTS ကကြတော့သူက6.5 လို့ပါတယ် individual ပေါ့တစ်ခုချင်းစီ6ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင် University of Buffalo degree ကိုထိုက်ရိုက်ဝင်လို့ရတာပေါ့เนาะကိုက single degree single major ယူမယ်ဆိုရင်3နှစ် double degree double major နဲ့4နှစ်ထဲမှာဆိုရင် US degree ကို10တန်းအောင်ပြီးတာနဲ့လည်းတန်းပြီးတော့ဝင်လို့ရပါတယ် Okay, there's also a very special UK foundation program. So just now you heard that the SIM Foundation, the Singapore Foundation, is 6 months. This UK Foundation is 1 year. It's from the University of London. And it's easier for the matriculation students. You only need 4 subject passes at 50%. Of course, you still need to pass English. You need an IELTS score of 5.5. But if you have 4 subjects at 50%, you can always join us for the foundation program. And after this 1-year foundation, a lot of students, instead of, okay, a lot of them stay on with SIM, they go through the University of London's bachelor's degree program. But in case you don't want to, a lot of these UK foundation students, they also go to Europe, they go to UK, they go to Australia, they even go to New Zealand. နောက်တစ်ခု foundation ရှိတယ်ခုန foundation က SIM ရဲ့ foundation တွေပေါ့နော်အခု foundation ကကြတော့ International Foundation Program လို့ခေါ်တယ်သူရဲ့အတူကောက်က IFP ပေါ့နော်ဒီ International Foundation Program က University of London ပေးတဲ့ foundation ပါသူကတော့တစ်နှစ်ကြာတာပေါ့နော်တစ်နှစ်ကြာတယ်သူရဲ့ entry requirement ကကြတော့10တန်းမှာဆိုရင်4ဘာသာပေါ့4ဘာသာပေါ့50 50 50 4ဘာသာရှိရမယ် average ကလည်း50ရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်50ရှိမယ်နောက် IELTS က band 5.5 individual 5တွေရှိတယ်ဆိုရင် International Foundation Program ကိုတက်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီ International Foundation Program ရဲ့ထူးခြားချက်ကဘာရှိလဲဆိုတော့ဒီ International Foundation ပြီးပြီဆိုရင် SIM ရဲ့ University of London ရဲ့ degree ကို SIM မှာဆက်ပြီးတော့ထပ်တက်လို့ရတယ်ပေါ့3နှစ်ကြာမယ်ပေါ့တကယ်လို့မတက်ဘူးပေါ့နော်စင်ကာပူမှာမတက်တော့ဘူးဒါပါ UK ဘက်ကိုသွားမယ် US ကိုသွားမယ် Australia သွားမယ် New Zealand သွားမယ်ဆို any other country ကိုသွားလို့ရတယ်ပေါ့နော် foundation ဒီ foundation လက်မှတ်နဲ့ပေါ့နော်တခြားနိုင်ငံတွေမှာလည်းသွားပြီးတော့ study လုပ်လို့ရပါတယ် Okay, so for HND students, if you have a HND level 5 business diploma, then we encourage you to join the RMIT program, the Australian University, okay? Because that one you only need 1.5 years, so only 18 months and you finish your degree. And you do not need to take any more English tests. HND ပေါ့နော် BTEC level 5ပေါ့ business diploma ပြီးထားတဲ့ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေဆိုလို့ရှိရင် RMIT degree ပေါ့နော်ကိုတန်းဝင်လို့ရတယ် RMIT degree ရဲ့ business degree တွေယူမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ပေါ့နော်18လပဲကြာတယ်ပေါ့နော် economics and finance ကတော့2နှစ်လောက်ကြာပါတယ် IELTS လည်းမလိုပါဘူးတန်းပြီးတော့တက်လို့ရပါတယ် For computing students HND level 5 computing then we encourage you to join any of the programs, whether it's University of London or Wollongong. It's all about 2 years. HND ပေါ့နော် computing နဲ့ပြီးထားတယ် BTEC ပြီးထားတဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ University of Wollongong ရဲ့ပေါ့နော် computer degree ပေါ့နော် computer science degree တွေကို2နှစ်တက်လို့ရပါတယ်သူကတော့ IELTS ပေါ့ band 6.0 individual 6လို့ပါတယ် For master's degree students, okay, so this is for the university students. If you are looking at master's degrees, we have the University of Birmingham. So Birmingham is a top 20 UK university, it's a very good school. And we have 2 types of master's degrees. The first is the Masters of Science in International Business. So that one is for this particular degree, okay, this Masters of Science in International Business is for students who did not do their bachelor's degree in business. So for example, if you do a bachelor's degree in English, or you do in literature or maths or engineering, okay, or maybe even architecture or medicine, then you can choose to do an international business degree.
master's degree, and you learn all about the business subjects. If your first degree is in business, like you did economics or accounting or business management, then you can choose to do a master's in management, and you can specialize in either entrepreneurship, leadership, or strategy. အဆိုင်မှာပေါ့ master degree လည်းရှိတယ်ပေါ့နော် MSc တွေပေါ့နော် University of Birmingham MSc ရှိပါတယ် University of Birmingham ခုနအမပြောသလိုပဲတကယ်ကိုကမ္ဘာတက္ကသိုလ်တွေမှာအဆင့်87မှာရှိတယ်ပေါ့နော် Birmingham degree ကိုစင်ကာပူမှာသာသင်တာပေါ့100%ပေါ့နော်ဆရာဆရာမတွေကလေ University of Birmingham ပဲဆရာဆရာမတွေနဲ့သင်တာပါကိုကပေါ့နော်ကိုရဲ့ပထမ degree ကပေါ့နော်business မဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ပေါ့နော်business degree မဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်အဲ MSc International Business Degree ကိုယူသင့်ပါတယ်။ဒါလို့ကိုရဲ့ first degree ပေါ့နော်ကိုအခုလက်ရှိပေါ့နော်မြန်မာနိုင်ငံမှာနေတက်ထားတဲ့ BBM လို့ပေါ့နော်စီးပွားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ degree ကိုယူထားပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုကထပ်ပြီးတော့ specialization တွေပေါ့management အနောက်မှာပေါ့နော် entrepreneurship တို့လို့ leadership တို့လို့ပေါ့နော် strategy တို့လို့ပေါ့နော်အဲ့မျိုး specialization နဲ့MSc degree တွေကိုလည်းယူလို့ရပါတယ် We also have University of Warwick, which is a top 10 UK university. It's a very, very good school. The master's degrees that we have, whether it's Birmingham or Warwick, are all just 12 months long, 1 year only. So for Warwick, we have a Master's of Science in Engineering Business Management, Supply Chain Logistics, Project Management, and Cyber Security. So if you're an engineer and you want to continue working as an engineer, but you do not have any management knowledge, then you can take a Master's of Science in Engineering Business Management. So it will help you in your career, especially when you become a manager. University of Warwick ပေါ့နော်နောက်ထပ်ပေါ့နော် master program လည်းရှိတယ် University of Warwick ဆိုလို့ရှိရင်ကမ္ဘာတက္ကသိုလ်တွေမှာအဆင့်62မှာရှိပါတယ်သူလည်းပေါ့နော်သူ့ရဲ့ဆရာဆရာမတွေအားလုံးကလည်းပေါ့နော် University of Warwick ကဆရာဆရာမတွေနဲ့ပဲသင်ပါတယ် MSc အောက်မှာဆိုလို့ရှိရင် Engineering Business Management တို့Logistics and Supply Chain တို့ပေါ့နော် Cyber Security နဲ့ပတ်သက်တဲ့Cyber Security and Management နဲ့ပတ်သက်တဲ့ပေါ့နော် Master Degree တွေယူလို့ရပါတယ် Okay, so last but not least, we have University of London. They have a full suite of graduate diploma programs. So graduate diploma is higher than a bachelor's degree, but lower than a master's degree. And it's really just to give you an additional major. So for example, you study, say, accounting, okay? But you did not learn about, say, business analytics. All right, and you want to take up a business analytics module without having to go and study the entire degree on business analytics, you can take a graduate diploma in business analytics. So then you learn about the business analytics in 1 year, okay, just 4 subjects. ဟောပေါ့နော်အခု graduate diploma တွေလည်းရှိတယ်အဆိုင်မှာ University of London ပေးတာ graduate diploma ဆိုတာ master လောက်လည်းမမြင့်ဘူးဟိုဘွဲ degree ထက်လည်းမြင့်တယ်ပေါ့နော်ဘွဲနဲ့ master ကြားထဲမှာရှိပါတယ်ကိုကပေါ့ဘွဲတစ်ခုယူထားပြီးပြီပေါ့နောက်ထပ်ဘွဲတစ်ခုပေါ့3နှစ်လောက်ကြာတဲ့ဘွဲတစ်ခုကိုမယူချင်ဘူးဆိုရင် graduate diploma ယူလို့ရတယ်ဥပမာအပြင်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုက accounting နဲ့ယူထားတယ် accounting နဲ့ယူပြီးလို့ရှိရင် business analytics ကိုယူလို့ရတယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်လည်းတစ်နှစ် program တွေပါပဲ Okay, so accommodation options in Singapore. Normally, if you are here in Singapore to study, then you can stay near the school. We have hostels that are near the school. We also have HDB, which is the government apartments, so public apartments. And we have private apartments like condominiums, where you have facilities like swimming pool, like a gym or a barbecue pit. So they're all about 10 to 20 minutes away from SIM, from school, by bus. ကျောင်းတက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်စင်ကာပူမှာကျောင်းတက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်နေထိုင်ဖို့အတွက်ဘာတွေရှိလဲဆိုလို့ရှိရင်အဆောင်တွေလည်းရှိတယ်ကျောင်းရဲ့နီးပတ်ဝန်းကျင်မှာလည်းအဆောင်တွေရှိသလိုပေါ့အစိုးရတိုက်ခန်းလို့ခေါ်တဲ့ HDB house တွေမှာလည်းပေါ့နော်ကိုကအခန်းတွေငှားပြီးတကယ်ချင်းတွေနဲ့စုပြီးတော့နေလို့ရသလိုပေါ့ကွန်ဒိုမီနီယမ်တွေမှာလည်းအခန်းတွေငှားပြီးတော့နေလို့ရပါတယ်ကိုယ့်ရဲ့ budget ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ရွေးချယ်ပြီးတော့နေလို့ရတယ်ဒါတွေအားလုံးကပေါ့နော်15မိနစ်20ပေါ့နော်ဘတ်စကားနဲ့သွားမယ်ဆိုရင်တော့ပေါ့နော်ကျောင်းနဲ့ပေါ့နော်15မိနစ်အတွင်းမှာနားမှာပဲရှိပါတယ် Okay, so for SIM, just to share with all the students,
we have a culture of study hard. We also have a culture of play hard. So that means that this is not a school where if you don't study, you can pass. So you must study, okay? There are lots of student clubs and activities. So now a lot of the activities have gone online. But normally in school, when everything is back to normal, you will have about 70 to 80 student clubs and societies to join. So sports, music, culture, arts, dance, things like that. And you get to meet a lot of different nationalities as well. So of course, for SIM, we have about 17,000 students. Only about 3,000 plus are international students. So most of the students are still from Singapore. You get to meet students from Vietnam, from Korea, from Indonesia, Malaysia, India, China, okay? So a lot of different countries. SIM ကျောင်းကြီးရတော့ဗောနော်သူရဲ့တက္ကသိုလ်ကကျတော့သူက higher university ထဲမှာပါတဲ့အတွက်ဗောနော်သူရဲ့ဆောင်းပါးကွာဗောနော်စာသေးချာဖတ်ရတယ်ဒီကျောင်းသွားမယ်ဆိုရင် study hard play hard ဗောနော်တက္ကသိုလ်ကျောင်းသားဘဝဆိုတာကတော့ဗောနော်ဟိုကိုကစာကြီးပဲလုပ်လို့မရအောင်စာ plus လုပ်ရတယ်အကျောင်းမှာဆိုရင်အသင်းဖွဲ့တွေက80နဲ့80ကြားရှိတယ်အားကစားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဘောလုံးတို့ဗောနော် basketball volleyball အစဗောနော်ကချင်တို့ပေါ့နော် music နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေပေါ့နော်အဲ့အသင်းဖွဲ့တွေမှာမြန်မာအသင်းဖွဲ့လည်းရှိပါတယ်ပါဝင်ရတာပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးစာ plus ပေါ့နော်စာပြင်းကိုအသင်းဖွဲ့တွေမှာပါဝင်ရပါတယ်ကျောင်းမှာဆိုရင်ကျောင်းသားပေါင်းနှစ်စဉ်12,000လောက်ရှိတာပေါ့နိုင်ငံပေါင်း40အကျောင်းသားပေါ့နိုင်ငံပေါင်း40ဆိုဗီယက်နမ်တို့ကိုရီးယားတို့အင်ဒိုနီးရှားမလေးရှားပေါ့ချိုင်းနာတို့အိန္ဒိယမြန်မာပါဝင်ပေါ့ကျောင်းနိုင်ငံတကာကျောင်းသားတွေက3000ကျော်တော့ရှိပါတယ်အများစုကတော့ Singaporean တွေပါပဲ Okay, so just going to show you the various activities. You can see there are lots of different types. Okay, so you can do arts, can do singing, okay, performance, culture. And normally in school, about twice a year, there are career fairs, so job fairs. So that's where you find out about working in Singapore, okay? So you can, if you want to work in Singapore, don't wait until the last minute. You got to start early. So you can find out what kind of jobs that are available and what kind of companies are hiring, okay? So these are the kind of companies that Singapore SIM works with. ကွာကျောင်းကပေါ့နော်ဘာတွေလုပ်ပေးလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျောင်းသားတွေအတွက်ပေါ့နော်ခုနတွေ့တယ်ပေါ့ job fair တွေလုပ်ပေးတယ်ပေါ့အလုပ်ကန်ခွင့်လန်းပြပွဲတွေလုပ်ပေးတယ်တစ်နှစ်မှာ2ခါလောက်လုပ်ပေးတယ်ပေါ့နော်ဒီလိုအလုပ်ကန်ခွင့်လန်းပြပွဲကတစ်ဆင့်ပေါ့ကျောင်းသားတွေအလုပ်ကန်ရရှိအောင်ပေါ့နော်အခုညီဆောင်ရွက်ပေးပါတယ်အဓိကပေါ့နော်အလုပ်ကန်စင်ကာပူမှာလုပ်ချင်တဲ့ကျောင်းသားတွေကဥပမာပေါ့နော် bachelor ပြီးတော့မယ်ပေါ့ bachelor ပြီးကန်ဒီမှာတစ်လ2လနေမှပေါ့နော်ကမကရအလုပ်ရှာတာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ပေါ့နော်နှစ်စဉ်လုပ်နေတယ်ကိုက diploma ပဲဖြစ်ဖြစ် foundation ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျောင်း campus မှာလုပ်နေတယ်အခုဆိုရင်တော့ online ပေါ့နော်ပေါ့ဟိုဒီ company တွေပေါ့ဦးတွေ့နေရတဲ့ company တွေကနှစ်စဉ်အလုပ်ခွင့်လန်းပြပွဲမှာလာရောက်ပြီးတော့လုပ်ခေါ်တဲ့ company တွေပေါ့ဟို foundation တို့ diploma တွေကစပြီးတော့ဘလို့လုပ်မျိုးတွေကပေါ့နော်ကိုအတွက်ပေါ့နော်စင်ကာပူမှာခွင့်လန်းနေရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကချိုတင်ပြီးရှောက်ထားဖို့တော့လိုပါတယ် Okay, so the final point that we want to bring across is safety. So Singapore is definitely a very safe country. Right now, especially even in terms of COVID, over the last few 1 or 2 weeks or so, every day is just very few cases. Okay, but and for students who are here in Singapore, it is a very safe place. You go out at night, nothing is going to happen to you. There are also no drug problems or things like that. စင်ကာပူကကမ္ဘာမှာနံပါတ်2ရထားတာပေါ့နော်ဟိုလုံခြုံစိတ်ချပါ safety နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်ဟို covid ကာလမှာလည်းသူက safety ကိုအရန်ကိုဟိုတည်ထားတဲ့နိုင်ငံမှာဥမာညဘက်ကြရင်မိန်းကလေးတွေသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပေါ့နော်ဘာပြဿနာမှမရှိဘူးပေါ့နော်အထူးသဖြင့်မှာ drug တွေပိုင်းနဲ့ပတ်သက်လဲတင်းတင်းကြပ်ကြပ်ဥပဒေတွေရှိတဲ့အတွက်ဒီလိုမျိုးပြဿနာတွေလည်းမရှိပါဘူးစင်ကာပူမှာအရန်ရှာမရှိတာထက်ပေါ့နော်ရှားတာပါ Okay, so now I'm going to show you the school. Okay, so this is the school. We are located on the west side of Singapore. So we're at Clementi, for those of you who have been to Singapore. Okay, so the school is quite big. It's about 100,000 square meters. And we have a nice grand hall for graduation. There's a performing arts theater. If let's say you like to do like music, okay.
For multi-purpose sports hall, this is fully air conditioned. These are our classrooms, so the lecture theatre, seminar rooms, computer labs, financial training center. If you take a banking and finance course, you'll get to use this room. Okay, so the library. Okay, so library is also available online. So don't worry, even though you cannot come to Singapore and you start your studies online, you still have access to the library. There's quite a lot of food in school. Okay, there's a Starbucks in school as well. We have a tennis court, gym that's all free for students, as well as a very special room called the Student Wellness Center. So this is where students can come and play games. Okay, no computer games, but board games. Okay, so scholarships. We have two types of scholarships. We have a diploma scholarship that's for international students only, okay? And we have a degree scholarship as well. So for SIM, all the scholarships are 100% will pay for all your school fees. So to qualify, you need an average of 80% for whatever you're studying. So if you are studying your matriculation exams, you need 80%. Then you qualify for the scholarship. You can apply for the scholarship. If you get shortlisted, there's an interview. Okay, if you pass the interview, we will give you the scholarship. SIM မှာပေါ့နော် scholarship တွေရှိတယ်ပေါ့နော် scholarship တွေကတော့နှစ်မျိုးပေါ့ SIM မှာ diploma scholarship တွေလည်းရှိတယ် bachelor scholarship လည်းရှိပါတယ် diploma scholarship ကတော့ပေါ့နော်တစ်နှစ်မှာနှစ်ကြိမ်ဖွင့်ပေးပါတယ်တစ်ကြိမ်ကတော့ April intake မှာတစ်ခါ October intake အတွက်တစ်ခါပါနောက်နှစ် April intake မှာရှိပါတယ်နောက်နှစ် April intake အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ December 30 ရက်နေ့မှာဆက်ပေါ်မှာပိတ်မှာပါdiploma scholarship တွေကပေါ့နော်နိုင်ငံတကာကျောင်းသားကျောင်းသူတွေပဲပေးတဲ့အတွက်အခွင့်အရေးတွေအများကြီးရှိပါတယ်သူက diploma scholarship ကလည်းကျောင်းသားက100% မှာ 100% scholarship ပါပဲကိုကပေါ့နော်ခုန diploma program တွေပေါ့နော်နေရပေါ့နော်စီးပွားရေး diploma ကြိုက်လား IT diploma ကြိုက်လားပေါ့နော်ကိုကြိုက်နေတဲ့ diploma တွေကိုအရင်ရှောက်အောင်မယ်scholarship နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးတတ်မှတ်ချက်တွေရှိနေဆိုလို့ရှိရင် scholarship ရှောက်ချင်တဲ့ကျောင်းသားတွေကတော့10တန်းမှာအနည်းဆုံးတော့80%ရမှာပေါ့နောက် English စာ requirement တွေပြည့်ရမယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ကိုကပေါ့နော်ဘက်စုံမှာပေါ့နော်တန်းကောင်းဆောင်ဖြစ်ခဲ့ဘူးလားအသင်းကောင်းဆောင်ဖြစ်ခဲ့ဘူးလားဘက်စုံဘာတွေထူးချွန်နေပေါ့နော်ဘက်စုံထူးချွန်တာတွေရဲ့10တန်းမှာ80%နဲ့အထက်ရှိတာရဲ့ English စာ requirement တွေနဲ့ scholarship တွေတင်လို့ရပါတယ်ကိုနာမည်ကshortlist ပေါ့ပထမဆုံးတော့ program application form ကိုတင်ရမယ်ပြီးလို့ရှိရင် scholarship form တင် scholarship form တင်ပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုနာမည်ကshortlist ပါတယ်ဆို interview လုပ်မယ် interview က online interview လုပ်တယ် interview ကကြိုက်သွားပြီဆိုရင်ကျောင်းသားက100%လုံး scholarship ပေးတာပါမိဘဘက်ကနေထိုင်စားတောက်စိတ်ပဲကုန်ကြစိတ်ရှိပါတယ် bachelor တွေမှာလည်း scholarship ရှိတာပေါ့နော် bachelor scholarship တွေကလည်း100%ပါပဲdiploma မှာ scholarship မရပါဘူး diploma မှာစူးစမ်းမယ်ပြီးလို့ရှိရင် bachelor တွေမှာလည်း scholarship ကိုရှောက်လို့ရပါတယ် Okay, so these are all the Myanmar scholars that we have. Okay, a lot of them are diploma scholars. There are some degree scholars here as well. So we're very proud of the Myanmar students. So if you do very well for your matriculation exams, we definitely encourage you to apply for the scholarship. scholarship ရထားတဲ့ကျောင်းသားတွေပေါ့နော်အများစုကတော့ diploma မှာရတယ်တချို့တွေကကြတော့bachelor မှာပါရတဲ့ကျောင်းသားတွေလည်းရှိပါတယ် Okay, so that is the end of the presentation. What I'm going to do is I'm going to share with you a video on the school so you can take a look at it as well. And if you have any questions, you can think about it. After this, you can let us know. Mr. အိုက်ကတော့ပေါ့နော်ကျောင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဗီဒီယိုလေးပြမယ်အဲ့ချိန်မှာစဉ်းစားထားပေါ့မိကုန်နေပေါ့နော်မိကုန်နေစဉ်းစားထားပြီးအင်္ဂလိပ်လိုမြန်မာလို Chinese လို၃မျိုး language နဲ့ပြီးလို့ရပါတယ် Welcome to SIM. Let us take you around the modern learning spaces in our campus. Shh, this is a library. Let's go in and have a look.
our Student Learning Center. Here we have our PAL leader who assists and guides students in their day-to-day schoolwork. This is our study area where our students gather for their group project discussion or to study during the exam period. This is our financial training center, open in a partnership with UOB Bullions and Future. It aims to help our students sharpen their trading skills. We have computer labs in SIM. It's a popular place for students to work on projects or individual studies. Well, guys, this is a popular hangout area for all students to train and maintain their physical fitness, as well as have a place to relax themselves. Here is the place where students perform and promote their cultural clubs, and it's a great place for them to relax. Life is so much more than just books, exams, and qualifications. This is where you can apply for your club interest, and we have over 70 plus clubs in SIM. The Student Wellness Center is dedicated to a hub of activities and optimal living. Also, you can take power naps. Come on, let's play a game. This is the tennis court where we train our next Roger Federer. This is our multi-purpose sport hall, equivalent of 4 basketball courts. You can play over 6 sports in this hall. This is our dance studio where students and clubs have their practices. Our students can book it via Sim Connect. Welcome to our performance art theatres. This is where our arts and cultural activities takes place. It has a capacity of 450 audiences. Thank you for joining us on this tour of our campus. Okay. Okay, so are there Hello. Okay. Yes, please stop your share screen. Hello, ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ပေါ့နော် Facebook Live ကနေပြီးတော့မှကြည့်ရှုနေကြတဲ့ညီလေးညီမလေးကျောင်းသားကျောင်းသူတွေအားလုံးလည်းဒီနေ့assignment ကျောင်းတော်ဝင်ကနေပြီးတော့မှရှင်းပြပေးသွားတဲ့အကြောင်းအရာ program ပတ်ဝေးတွေအကြောင်းကိုလည်းအားလုံးပဲသိရှိရပြီလို့ယုံကြည်ပါတယ်။ဟုတ်ဒီ assignment ကျောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှပေါ့နော်အသေးသေးထပ်ပြီးတော့မှသိရှိလို့ရဆိုလို့ရှိရင်အကိုတို့ Study Block Information Center ကိုဆက်သွယ်အချိန်မီဆက်သွယ်လို့ရပါတယ်။အကိုတို့ဒီရှေ့တစ်ဘက်ကနေပေါ့နော်အကိုတို့အခုက COVID-19 လည်းဖြစ်နေတာဆိုတော့ကြတော့အကိုတို့ဒီ9ရက်နေ့ကနေပြီးတော့ကြတော့မှအကိုတို့ဒီ September 30ရက်နေ့အထိကိုအကိုတို့ရုံးလေးခက်တာလေးပိတ်ထားပါမယ်ဒါပေမဲ့အကိုတို့ဒီရုံးကနေပြီးတော့မှမမတွေအားလုံးကဒီ work from home လုပ်ကြမှာဆိုတော့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ညီလေးညီမလေးတွေသိကျင်တာရှိလို့ရှိရင်အကိုတို့ကိုရုံးချိန်အတွင်းမှာအချိန်ကြီးဆက်သွယ်လို့ရပါတယ်ခင်ဗျဟုတ်ကဲ့ဆိုလို့ရှိရင်အကိုတို့ဒီ live session ကတော့ဒီမှာပဲရပ်လိုက်မှာပေါ့နော်ပြီးကြလို့ရှိရင်ဒီကအကြောင်းသားအကြောင်းသူတွေနဲ့ကကြတော့ discussion session လေးဆက်ပြီးတော့မှတော့မှဖြစ်တဲ့ကြဟုတ်ကဲ့အခုကျွန်တော်တို့ရဲ့ Facebook live session ကိုဒီမှာပဲဆုံးသက်လိုက်ပါမယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ Facebook Live ကနေကြည့်ရှုနေကြတဲ့ကျောင်းသားကျောင်းသူတွေအားလုံးကိုကျေးဇူးထူးပဲတင်ရှိပါတယ်ခင်ဗျ